Abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang, gơmơi kiăng đung biă kơ tơlơi mthưr. Brơi kơ thŭn blan anai, thŭn 2025 anai, brơi ta thâo krăn kơ bruă. Laih brơi ta ƀuh kơ hơdră, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ mđung, tŭ đuaĭ bruă, tŭ kiăng hmâo tơlơi kiă kriê kual hơjăn. Anŭn yơh ta ƀuh laih, tơlơi sui thŭn laih mĕt wa ah. Lu mơnuih thâo kiăng, ƀiă mơnuih thâo krŭ. Yua kơ gơmơi kiăng ruă ruai tơ anŭn lĕ, tơlơi gơmơi tlĕ anŭn lĕ ƀu djơ̆ mŭč mač ayŏng anai hil kơ wa adih. Ƀôdah pơieh pô anŭn ôh. Samơ̆ tơlơi abih bang lĕ brơi ta hơdip lĕ ta thâo krăn kơ bruă tơlơi tŭm đơr. Anŭn kah ta thâo hơdip. Tơdah tơlơi hơdip kơ ta mĕt wa ƀing ƀuôn sang ta hơdip lŏn ala anai, nao pô anai, rơwĕ kŭt pô adih. Nao pô adih, rơwĕ kŭt kơ pô anai, tơlơi anŭn kơnơ̆ng rŭng kơ ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua mă mơ̆ng pă ta tơbiă mơ̆ng tơlơi ta wĕ kŭt kơ ta. Yua mơ̆ng pran jua ta lĕ ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh jing. Ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar. Kăn thâo krăn Ơi Adai lơi. Yua anŭn ñu, yua ñik ñak, yua mŭč mač, yua kah pô adih, yua kah pô anai. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi ƀuh lŏm ta, mơi dŏ tơngah lan anai lĕ arăng tui duah tơña. Lĕ lu bruă mơ̆ kơ tơlơi ayŏng adơi ƀuôn sang ta đa đing, đa mŭč mač, đa ñik ñak kơ bruă ta ngă dơ̆ng. Truh pơ Thái laih, dŏ đing kơ Thái, dŏ đing dơ̆ng mơ̆. Đa truh pơ Mi laih, dŏ ur kơnap, dŏ ƀuah kơ dơ̆ng tơlơi kơnap, tăp năng lĕ đa dŏ pơ Yuan dih mơak hĭ dơ̆ng. Đa lĕ dŏ pơ Thái dơ̆ng mơak hĭ dơ̆ng, ƀu yơh. Tơlơi anŭn ñu ƀuah kơ Ơi Adai kơ mĕt wa. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, abih bang bruă hơdră Ơi Adai sel. Ƀôdah ñu dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ƀôdah ñu dŏ pơ Thái, ƀôdah ñu nao pơ Mi, hơdră Ơi Adai brơi. Khă dah ih kiăng nao kơ pơ Mi kơ adih kơ anih mơ̆ hơdră Ơi Adai kăn brơi kăn dưi nao mơ̆. Khă dah ih dŏ Việt Nam ih kiăng đuaĭ tơ mơ̆ hơdră Ơi Adai tăt ih kăn truh mơ̆ pơ Thái. Anŭn abih bang ta hơdip yua mơ̆ hơdră Ơi Adai sel. Bơ kơ bruă ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta tơña. Laih dơ̆ng dŏ rŭng, dŏ đing kơ tơdruă anai lĕ, yua tơbiă mơ̆ng ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh dih jing ayŏng adơi ƀuôn sang. Laih dơ̆ng biă mơ̆ng ƀu hmâo ôh tơlơi čang rơmang laih dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn yơh ta đing. Mă mơ̆ng tơlơi ta đing ta tơbiă hmâo tơlơi čang rơmang. Ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ta yua ta đing. Hiư̆m pă lĕ gơmơi rơwĕ luăt ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀuôn sang ta. Lŏn čar lĕ ta khŏm thâo krăn kơ ta pô lŏn čar lĕ ta dŏ. Ta dŏ lŏn čar Yuan hă ta dŏ lŏn čar ta pô. Brơi ta thâo krăn. Tơdah ta dŏ lŏn čar ta kơđi sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô, hiư̆m pă. Ta huĭ mă arăng ngă sat kơ ta, ta ƀu huĭ ôh. Ta pơkơdơ̆ng tăm yơh, ta lĕ lŏn kâo anai, sang kâo anai, hma kâo anai, hơget ih rai pơ mơi, hơget ih prŭng kâo lĕ. Ta ƀu huĭ ôh. Khă dah ñu teh, teh ta, khă dah ñu mdjai, khă dah ta pơkoh ñu, ta hmâo soh. Kiăng tơlơi phiăn. Ta hmâo soh mĕt wa. Samơ̆ kâo ƀuh lăng ră anai lĕ hiư̆m pă, dŏ đing, ƀuh. Ta dưi mơ̆ anai. Sa. Dua dơ̆ng ih Yuan anai lu lah, ta ƀu dưi ngă kơ ñu. Sa dơ̆ng lŏn anai hlơi pơkra pơkra hmâo tơlơi dưi anai. Đa lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, đa anai kơ ta kơnang kơ Ơi Adai yơh. Đa anai hiư̆m pă ñu lĕ, kâo kơnang ta kơnang kơ Mi đĕ dưi ngă kơ ta, ta ƀu dưi ngă ôh. Anŭn ta lĕ ta plah čun dua tơlơi pơhiăp anai ayŏng adơi mĕt wa. Kơnang kơ Mi, ih hmâo bằng chứng kah Mi thâo krăp rĕ. Anŭn yơh. Ih hmâo tơlơi bruă ngă kah Mi thâo krăp rĕ ih. Mơ̆ tŭ ñu ih kiăng ih dŏ hăng Yuan, ih dŏ kơ mŭt hăng Yuan, ih ak yơh hăng Yuan. Samơ̆ bah ih lĕ kiăng hil Yuan. Samơ̆ pran jua ih hil kơ Yuan, samơ̆ bah ih hiăp mă kơ Yuan. Yuan mă lŏn ih ƀu hil. Yuan čăm ƀing ih kăn hil. Yuan tah ih kăn hil. Lu ih ƀu hmâo hil ôh. Ƀu hmâo tơlơi pơjing ôh mơak ai, ih hăng Yuan. Hiư̆m pă Mi thâo tlah kơđi mơ̆. Mi ƀu thâo tlah kơđi ôh. Mi ñu tlah kơđi lŏn čar ƀơi rŭng. Pơjing pơsao, pơjing mơnuih, pơpơtaih pơpơkoh. Anŭn yơh arăng thâo tlah kơđi. Laih dơ̆ng tha plơi ƀuôn sang Đêga anŭn mơsĕ mơ̆. Ayŏng adơi mĕt wa. Brơi ta hluh kơ tơlơi anai, ta hơdơr kơ tơlơi anai. Mi hmâo pơkra kơ đôč đač ôh, tơdah ta hmâo ngă. Ta khŏm hmâo bruă hmâo rŭng mơ̆. Đa lĕ ƀuh tơlơi dưi ƀing mơ̆ng Mi lah hmâo tơlơi dưi ƀu djơ̆. Mi hmâo tơlơi dưi ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ̆t Mi hmâo tơlơi dưi. Mi lah ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ dŏ pơ Mi dih lĕ. Teh đĭ ñu hmâo laih. Mi sang Mi ñu dŏ hmâo laih yơh. Prăk ƀơ̆ng guah tlam djăp laih. Ñu mơ̆ ngă ñu kiăng mơ̆ nao djă phao nao pơnah brơi kơ ta pơ Yuan dih. Hmâo ôh. Samơ̆ lĕ tơlơi dưi ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih pă. Ih hmâo tơlơi rŭng. Ñu nao mơdah brơi ƀơi anih pơtlah kơđi dih. Tơm rup anai, video anai, čăm ƀing. Anai ană ƀuôn sang mơi dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ñu čăm arăng čăm ƀing ñu anai. Ră ñu anai, rup ñu anai, anăn ñu anai. Video ñu anai. Čŏk hia grăp hrơi, grăp thŭn, grăp blan tăp năng djai. Anŭn yơh Mi thâo lăng, Mi thâo tơña lĕ kơ Yuan anai. Pơdơ̆ng hăng Yuan anai. Anŭn yơh arăng iâu dua gah djuai ania, Yuan iâu ba mặt một lời. Anŭn arăng tơña. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp tơ kơmơi ruă ruê laih video, tal sa mơ̆ng kơ anai lĕ ƀă, mơ̆ng anai pơ anăp arăng iâu. Một mặt ba lời tơña, kơ pơdah, kơ tơlơi video, lĕ rup, tơlơi Yuan pĭ pet, Yuan čăm pĭ Đêga tơ. Anai yơh pơsat. Hiăp, hiăp hăng Yuan bah soh mĕt wa, hăng tui ayŏng adơi ta pơ Mi dih. Kiăng lĕ krŭ đi čar hmâo tơlơi dưi. Ñu anai hiăp bah soh dih ñu ƀă arăng tơña ƀơi bằng chứng ñu lĕ. Ƀing pô tlah kơđi kơ hội Mi hmâo tui ñu anai tơña, pô tòa án lĕ hai hmâo tui ñu. Mơi hmư̆ ană ƀôn sang lĕ đôč. Arăng mơi hmư̆, ñu lĕ mă ƀôn sang lĕ lĕ taih ñu, čăm ƀing ñu, mă lŏn ala ñu. Anai ñu pô tlah kơđi anŭn tui mơ̆, tlah kơđi pô tui ôh. Pơ tơlơi, tơdah ih hmâo hră mơar. Ƀuh rup, ƀuh video hiư̆m pă, ñu thâo ngă mơ̆. Tơdah pô tlah kơđi anŭn tơña hiư̆m pă ƀơi lĕ, lŏn čar Đêga, ih čăm ƀing ană ƀôn sang plơi pla ih, ƀơi anăn, ƀơi rup, ƀơi anăn, plơi hlơi, công an gơ̆p anăn ñu. Lĕ dơ̆ng hră mơar ih hmâo mơ̆. Arăng pơdah. Anŭn kah arăng thâo Yuan, iâu Yuan yơh. Yua dah quốc tế lĕ arăng yap pô, tòa án lĕ hai pô tlah kơđi lĕ ƀu djơ̆ ñu dơ̆ng pô dih, dơ̆ng pô anai ôh. Ñu mă bruă kiăng kơ hră mơar, hmâo hră mơar. Rơdêh hmâo mrô mĕt wa, anăn hmâo mơnuih. Sang hmâo pô. Anŭn kah arăng thâo tơña. Anŭn ta lu mơnuih kơ ƀuh lĕ ta dŏ črŏk jơlan lu bruă, ta ƀu thâo tui lăng ôh. Pơ kơ tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Ta lĕ kơnang, čang kơnang Ơi Adai. Kơnang Ơi Adai hmâo soh hiam yơh kơnang Ơi Adai. Samơ̆ ih kơnang Ơi Adai ih ƀu ngă ôh. Ơi Adai thâo djru mơ̆? Ơi Adai ƀu thâo djru ta ôh, ayŏng adơi mĕt wa. Ih thâo ngă. Hơget ih ngă, ih kwưh. Lŏn ƀơi ih kiăng, hma ƀơi ih ƀuh, glai ƀơi ih, arăng gŏ. Ih khŏm nao hiăp yơh. Mơ̆ng ih pơhiăp yơh, ih hiăp ih pô, ih kơnang Ơi Adai mơ̆ng kơ tlô tơlơi mĭn ta. Brơi Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi. Ơi Adai brơi hmâo tơlơi hluh thâo hluh. Laih dơ̆ng Ơi Adai mă bruă dua pô djuai ania anai. Đêga ta hăng Yuan brơi ñu thâo krăn kơ ta jing phŭn lŏn ala brơi ñu thâo lŏ gŭ kơ ta. Mi ƀuh Prăng thâo yơh. Mi ƀuh kơ Prăng thâo kơ yua ta ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă lĕ. Ta ƀu ur ôh, ta ƀu ur krao ôh, ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh. Ta ƀu pơdah hơră ta. Ta ƀu khăn dah lĕ rup ta, hiư̆m pă. Thâo mơ̆ arăng mă bruă, arăng thâo ôh. Yua anŭn kơ tơlơi mơ̆n tăm tăn ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Abih bang bruă. Tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang ta pô. Tui ră anai kơnang ană mơ̆ng Việt Nam dih mă Thái, mă Việt Nam sĕ mơ̆. Kơnang anai kơ ană čư̆ hŏ. Kơnang anai kơ ƀôl ya, mĕt ơi duat ƀu dăp hŏ. Kơnang anai, ơi mă tuôt hŏ. Lĕ ƀing ñu yơh hmâo tơlơi dưi. Ƀing ñu hmâo tơlơi dưi. Tơdah ƀing gơ̆ thâo lĕ ƀing gơ̆ dŏ pơ phŭn dih kơ hmâo tơlơi dưi. Pơ ta ƀu hmâo hră mơar ôh. Ƀu hmâo tơlơi pơrŭng ôh. Anŭn yơh. Anai ƀing dih thâo mă bruă mơ̆. Ƀing dih nao, pơdah nao hră. Nao bah soh arăng tui mơ̆, arăng tui ƀing dih ñu khŏm hmâo hră mơar mơ̆ng ană ƀôn sang. Hmâo rup, hmâo video. Anŭn kah arăng thâo tui. Anŭn. Anŭn tơlơi tơpul ta dŏ mă bruă, mơtam mơtam abih bang bruă lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang ta khŏm pơdah abih bang kơ ta ih hmâo, kơ ta ih ƀuh. Tơlơi hră mơar, tơlơi video. Hăng tơlơi tơdah ƀing ih ƀu khĭn đăng đĭ ôh mơ̆ng trang mạng Facebook arăng thâo ih. Brơi ih mă liu lĕ ih mơit. Hăng ană ƀu mơnuih, ñu iâu mơit riêng tư kơ arăng anŭn. Ƀơi tơpă mơi, ƀôdah mơit pơmĭn tui hluai ih kiăng mơit. Mơi dưi pơdah brơi, mơi dưi pơthưr brơi. Anŭn arăng ƀuh. Laih arăng thâo. Kơ ñu Yuan anai lĕ, pĭ kơpet pô mơnuih phŭn lŏn ala anai tơ ƀôn sang. Tơ anŭn, ta anăm čŭp črăn ôh. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hơget ñu či kiăng, tơlơi đaŏ ñu lĕ, ñu kiăng khŏm hmâo bruă mă. Laih kơđi čar hơget ñu kiăng, ñu kiăng khŏm čang ngă bruă mă. Anŭn ñu dŏ ƀôn sang. Laih dơ̆ng kơđi čar hơget ñu kiăng dơ̆ng, ñu kiăng ta anăm đing ôh. Ta hmâo pơlir thâo lŏ gŭ, thâo krăn kơ bruă kơ ta pô. Pô dih tŭ, pô dih tŭ, samơ̆ Đêga ta pô. Pô hlơi thâo khăp ƀôn sang, ñu khŏm pơkiăng pơ ană ƀôn sang. Ta hmâo hil ñu. Anai ta hmư̆ hiư̆m pă, dŏng pơkah, dŏng pơčut yơh. Đa anăp tăng dŏ pơ Thái đa thŭn 2, thŭn 3, thŭn 4, thŭn đa glĕ yơh. Lĕ ƀu hmâo tơlơi dưi tơnap. Hiư̆m pă mơ̆ng đưm đă ră hlâo hmư̆ mơ̆ hă. Ƀing čar Thái anai lĕ iâu mơnuih Đêga ta rem ñu. Hmâo. Ta đuaĭ arăng yua tơjuă. Đuaĭ arăng kiăng mơdji. Samơ̆ ta đuaĭ kiăng mơdji mơ̆ hă anai lĕ kiăng glĕ dơ̆ng. Ih ƀuh. Hơget bruă ñu ngă anŭn, tơ ñu anai lĕ mă. Kơnŏ Yuan mĕt wa, brơi ih thâo. Anŭn mông anai, hlâo mơjih mông, mĕt wa khŏm dŭn ƀôn sang. Lu kơmơi kiăng ră glai, rơkâo khăp pap abih bang, mĕt wa khŏm dŭn ƀôn sang. Rơkâo tơ ih hmư̆ pơñen, tŭm mơi tơlơi pơhiăp. Găl, ƀôdah ka ƀu găl, ƀôdah djơ̆, ƀôdah ka ƀu djơ̆, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ mơ̆. Brơi mơkah pha, brơi lu mơnuih thâo krăn, krăn kơ abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi yit lê, bruă ruê, ta khŏm kơnăl. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo hmâo Ơi Adai, kâo ƀu huĭ djai ôh. Anăm pơmĭn ôh kâo hmâo Ơi Adai, kâo kơnơ̆ng kơnang Ơi Adai. Abih bang ta khŏm ngă sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, ta hơdip lŏn ala anai kiăng hmâo đôč, ta khŏm ngă. Đĭ čar ih khŏm ngă mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih khŏm ngă mơ̆n. Đôn kah ñu thâo jing. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi lĕ. Bơni abih bang met wa, khŏm ƀing ƀôn sang khăp ih.